Ay, on jaaraama, no alaa toon? Alhamdulillah, kono maa kete ɗo? Min ko Maître Abdoul wiyetee. Ko adii kon taw lan hiiro on fota ko wonaa seeɗa. Naam. Eyi, ɗon weltani on ko arɗon kon, tawɗon men fee juldeere ɗo, fii anndugol honno golle amen woni feƴƴirde. Ɗo, golle ɗen meɗen jokki ɗe, kila meɗen tanƴini kadi, kilaɓe amen ɓe, ɓe waawaa hettude conci maɓɓe ɗin, ko ɓe ruƴƴira, inchallah. Ko tawde yeru conci arɗi ɗin, meɗen occupé majje fota non, ko wonaa seeɗa fii no joom mum en hettira. Ɓay faydanini golle ɗen ko ooti yawata kono no ɗuyti seeɗa. No ɗuyti seeɗa, caɗeele anndi si tawi woni fayda ko paykoy koy ɓura ño'aneede, bon, mawɓe ɓen, bon, golle mawɓe ɓen ɗuuɗa ton haray, ɗum no holli wondema haray ko weeɓa woni, weeɓa. Ɗum no, si mi faami haray ko conci paykoy ɓurɗon hendaade. Voilà, conci paykoy men ɓuri hendaade. Ndi hellifaaɓe ɓen. No landike on ko ɗum waɗi sabu ɗum? Bon, no gasa wona anndi si tawi charge ɗuuɗi hoore goɗɗo, hiɗa préféré ɓiɗɗo ma on heɓu, an hay si a heɓaali, mais yo ɓiɗɗo ma on heɓu. Ɗum ko caɗeele wona affaire mbuuɗi, fayda ko ɗum wata wiide. Ma ɗum, mo ɓe no hiɗi ko tawata kon, o ño'ana hoore makko, o ño'ana ɓeynguure makko, o ño'ana ɓiɓɓe makko. Mais si tawi ko paykoy koy tun, ɗum no holli wondema, bon, haray ko caɗeele woni ton. On faami? Voilà. Jooni non, menen tawi ɗo, hiɗon jogii ɗo machine brodayɗi, pikkayɗi ɗin. Miɗa anndi le ɗum ɗuuɗaa e ngoo hoɗo ɗo. Yewtee men ko honno puusi on addugol ɗi ɗo, ko fulawaaji ga? Bon, alhamdulillah. Wona ɗi machine ji ɗo, kadi kon taw min ko, honno ko village ɗo mi ekkiti, Marela ɗo min mi ekkiti. Bon, kono hari broderie on ɗum ɗo mi waawata, mi décidi ɓay ko golle an. Bon, mi décidi mi yaha mi ekkito ɗum ɗon kadi haa mi waawa, mi ara, menen won Marla ɗo, mi nafitora golle ɗen. Parce que hari broderie ɗum ɗon ɗuuɗaa ɗo. Bon, mi décidi, mi yalta mi yaha mi waɗa broderie. Min mi ɗo mi yaari hella Mali. Bon, mi ekkitoyi toon broderie ma toon duuɓi heewuɗi seeɗa. Miɗan toon, miɗan ekkitaade golle ɗen. Allah waɗi kadi, yello ko, yeru ko Allah arsiki lan ko e majje, mi heɓi ɗum ɗon. Bon, mi golli ɗo haa mi décidi hannde kay artugol ko an, min kadi mi ara men salo ko an ɗo, mi golla, hara saare nden ɗo kadi heɓay machine broderie. On faami? Mi wakkili haa mi heɓi ɗo machine ji ɗiɗi, mi arde e ɗin ɗon. Bon, ko mi arduno ɗin ɗo hannde kay mi installé ko saare ɗo, jooni lan ɗo e lan gollude ɗo seeɗa seeɗa. Bon, mais fof men, meɗen heɓude nafoore golle ɗen seeɗa seeɗa, alhamdulillah. Meɗen débrouillade ɗo seeɗa seeɗa. Ko won tun. Eɗen anndi noon jooni ɓay courant alaa ko saare ɗo, e haray meɗen suti ko moteur huɓɓin ɗon ko yaasi ɗo. Taw si ko wonɗon kon heɓude ko suufo alaa yawde e gere carburant? Bon, ko affaire courant ɗum ɗon no tawa e ko sonji men ɗo fota ko wona seeɗa. Affaire courant on, kono sa ndaari wona ko mi wonno hella dow to, toon jemma e ñalawma courant no woodi. Ko heure nde faaɗa o wonɗa gollude. Bon, jooni ko ɓay tun goɗɗo village no wona woniro ko maako, ko maako. Ɗum waɗi si woti no décidi ari jooɗi ɗo no wakkilo ɗo no moɓɓina ɗo moteur no golla. No moɓɓina ɗo moteur no golla. Affaire courant on ko ɗum ɗon woni ko sonji men ɗo, fota ko wona seeɗa. Ma ɗum eɗen décidi no addunugo machine ji ɓurɗi ɗo. Ɓurɗi ɗo. Kono si a ndaari courant on kadi, haray no metti fii seeɗa. Ko courant woni ko, affaire courant woni ko sonji men ɗo. Ɗum ɗon no gerde ay golle woɓɓe goo retarda seeɗa. Parce que si woni fof mum ko moteur ko yaa soodu essence loowa. On faami? A heɓay ko, mais ko heɓata kon haray no barkiɗi. Haray ko heɓata ko no barkiɗi. Haray ko affaire courant woni ko sonji men, affaire ko broderie ɗo moƴƴa non ko wona seeɗa. Naam, on fodii men ɗo haray beru adduɓe nga conci waaway ruƴƴirde ɗi janngo. Haray ko non woniri? Ɗum ɗon meɗen décide non, parce que golle ɗen anndi na ya ko ya ndaar yer ko tenata ko on ƴetta ɗum ɗon, parce que ko affaire juldeere nde mo ɓe no hiɗi. Si innama ko yo ruƴƴir, mo ɓe no hiɗi kankadi ko yo hendo o ruƴƴira. Donc si a ndaari tamma on, a ndaari no golle ɗen woni arde non, ɓay aray ko an tun, a ala mo wallindira mum, a eɓɓanay woni. A eɓɓanay woni yeru ko annduɗaa ko hara ɗum ɗo a golle e joom mum en hetta. Mi anndaa si ɗon mari ko yewta, hara mi lannditaaki on. Bon, ko mari ko mi yewta, wona affaire golle ɗen ni. Bon, jooni enen worɓe ɓen fayda telaagal ngal buy alaa ekkitaade jooni. Naam. Alaa ekkitaade ni, ko rewɓe ɓen tiyata ko atelier ji, ɓen ɗon tun soobini. Wona o broderie ni, wona o broderie ni ko rewɓe ɓen ɗo, hono ko worɓe ɓen ɗo a waɗde broderie o normalement. Naam. Kono heɓata apprentijo gorko, ko fof mum ko rewɓe, rewɓe ɓen le fayda ko o simple tun ɓe ɓurata basade e mum. Naam. Ayi, jooni golle ɗen le, eɗen fof eɗen ɗo wakkile, gorko e debbo fof no fota e muɗum. On faami? Bon, affaire worɓe ɓe noon kadi, ɗon kadi caɗeele no wondi e mum moƴƴa. Parce que si woni, si ɗa mari parantiijo gorko jonɗo feema, on ko tenata ko wata o rewɓe. Anndi rewɓe ɗo ɓe ara atelier taw ko golle. Ɓe golle bimbi kiikiiɗe ɓe mari golle kadi. Mais si ko gorko jooni tout le temps haray mo, eɗa wonde makko ka atelier. Hela ɗon kadi haray lan yewta, ene, honno e parent ɓe ɓen, ta ɓe ndaaru fii ɗuma. Worɓe ɓen yo ɓe ɗo accita telaagal. Telaagal no woni c'est très important, wonde nafoore. Parce que ndaar tun no mo jooɗori ɗo, ila jooɗo min golle tranquille, na nange na ɗuma fus, a golle sans problème. Haɗataama golle goo kadi. Donc, si min faami, haray worɓe ɓen ɗuytike e, voilà, o worɓe ɓen ɗuytike e métier moƴƴo non, fayda woni rewɓe ɓen tun jooni. Ndaar atelier ji ɗin ɗo fof. Broderie ɗo ko worɓe ɓen tun dowa waɗde. Voilà, normalement, hay debbo waɗa, aɗa ɓura yiide debbo no waɗa broderie. Ko ɓuri kon heewde ko worɓe ɓen. Mais a ndaara atelier ji ɗin fof ko rewɓe ɓen tun yahata parante. Rewɓe ɓen tun, rewɓe ɓen tun. Anndi ɗum holli fayda. Affaire ko worɓe telaagal ngal mutay woni quoi. Surtout ko men Lagine ɗo. D'accord. Aroya ɗo e sahi har ko rewɓe tun yahata nde kay ko atelier ji. Parce que si woni wona menen génération amen fayda ɗum en yahi haa acciti e heɓaali parantiɓe ɗiɗo tato mo ekkita. Anndi yahi hannde menen acciti kadi haray ko rewɓe ɓen tun hannde kadi. Mi antina innde mon ɗen. Voilà, min ko Abdoulaye Diallo, nodditee Maître Abdoul. On jaaraama. Awa, eɗon weltana onon kadi. Ko maîtresse Kiwta. Naam. Haray, est-ce que haray client ɓe adduɓe ɓen ga fof waaway ruƴƴirde conci maɓɓe ɗin janngo? A, menen tigi tigi on de ko amen ɗo. Naam. Yeru ko men hendi kon ɗo ni, ni fayda men gayni ñëwde. Naam. Jooni noon eɗen anndi e ɓaawo duuɓi ɓaawo ɗo no aroyayno ɗo ño'ayno haa ñande julde haa yahay ruƴƴugo ar ɗon ñëwde. On wi'i ɗo kisan on gayni hay janngo hewto. Ko honɗum waɗi ɗum? A, ni ni min anndaa si ko saa'i on fayda wa'i ni, hari premier donkin hari naani wa'uno. Wona ni si innaama ɗo hannde ko sabboru donkin ni, si innaama ɗo ndu yehi ɗo haa heddi kona balɗe kona 10, ɗon haray fayda. Min fuɗɗike to reeti amen on haray ko wowno kon, kono ɗo ni, min yahay ɗo to reeti donkin ɗo, min yahay ɗo fayda han wona. Ndu heɓa ɗo waɗen donkin, heɓa jeego ma jeɗɗi. Si min commence wargol ka atelier amen. Haray golle ɗe no feebuli moƴƴa non ɗo, min anndaa tun, ɓay non ni kadi paranti ɓen fayda. Aya ɗo ɗen paranti jo ekkito hitaande duuɓi 2, janngo ya udditi atelier. Ɓenna o woni maîtresse. Ɓenna on ɗon woni, hannde kadi kan kadi woni maîtresse jo. A jooni non ɗo ni client ɓe ɓen fayda. Ko ni, anndaa tun si ko e client ɓe ɓen ni, anngal golle ɗen fayda no e saa'i on kadi na wonde ko yimɓe ɓen. Ñowngu jooni ɗin ñoweede ni, e premier na gootun hari. Premier si donkin hewti makko ba ɓen e ɓen fof ñoway. Fof ko bagi hari anndi fii conci julde ndin. Kono ni conci men ɗin fayda woni ni robe ji no woodi fii sonnaaɓe ɓen, no woodi fii paykoy koy. Amma ɗon haray woɓɓe waɗa inna ko robe faala, woɓɓe inna ko abaya ni, woɓɓe kadi hara no inna kañum kadi ko bagi ni fayda si ka ɓe ka fulawa ɓurata ñuude fayda dolnorde bagi on ni. Ka tereeti si hewti kono ɗo ni ɓen kadi si tereeti men on si hawrondiri e donkin on ni, hawrondira e fewndo golle ka village ji men ton. Arda fewndo wona remugol ni, no fewndo o saa'i no woniri ɗo ni. Tawata ɓen ton ko maafi ni, no saa'i ɗo ko gere maafe ni, ma wona pompugo ma fii ko remata kon ni. Hara na fii golle, wona innugol ɗaɓɓugol complet ñoweteeɗo ma ɗum fii paɗe julde ma pinta ɓe. Ɗum woni hadde menen teelaaɓe men marsina gere ñowngo pandi pandi ma wona njula conci ɓen ni. Ɗum woni hadde ɓe marsina. Si ɓen to marsinaali, menen kam min waawata marsinde. Ko si ɓen to marsini, menen kadi min marsina, min golla golle amen ɗin. Kono ɗo ni no feebuli moƴƴa non, no feebuli. Non, ko honɗo e ñowngooji ɓuroton ñowde ɗo onon? Ni wona min ɗo ni ko mi marɗo ko ñowngo wona matériel ko waɗetee ni ma simple. E o machine finition ɗo ni e machine perlage, kono anngal courant on no sonji men moƴƴa non. Ɗo ni o machine finition ɗo, ko moteur mi soodi fii ko mi gollira, si na ɗum haray waawata gasude. Ɗo ni broderie on ɗo, si goɗɗo ari no fala broderie ɗimmoojo amen gonɗo ɓen namo maître Moussa. Ma wona maître Abdoul ni, ma wona maître Saydou ɗa, ko ɓen ɗon waawi kadi brodugol ngon ka amen ɗo menen. Ko so ɓen heɓii ga men naɓa, men kupa ɗo, men jonna ɓen ɗon ɓe waawa ɓe broda kamɓe kadi. Ɓe heɓa ko maɓɓe ko menen kay, si tawi no ton mi waaway heɓude, a si woppi ɗum, men muñño ɗum ɗon, kamɓe ɓe heɓa fii ta client ji amen on faɗu ko faalaa kon. E nder tewtewji amen ɗen, ɓe wi'i men wo jooni worɓe ɓen ɗuytike e ñowgol ngol. Jooni ko haray ko non woniri ga? Ah, en tout cas, ɗum ɗon ko goonga, ɗum ɗon ko non woniri. Ɗo ni sagata ɓen fayda ɗo, ɗa yiide parantijo ni, wona hara ko jeune jo ni, teelaajo ɗum ɗon, ɗum ɗuuɗaani ni ka men ɗo, alaa fayda. Alaa fayda hay mettere ni, ɓe acciti ɗum ɗon fayda moƴƴano. Awa. Ini ko sonna. Men daasi ɗon mari ko yewta hara mi landaaki on. Ii, miɗen mari ko men yewta aran landaaki. Ɗo ko men toɗi tun haray. ko ballal fii courant on ka men ɗo, yo on wallito men. Yeru ko men mari kon masinji mun, hara si men heɓii golle, men waaway gollitaade no hoyani men, hara hoyana kadi kiliyanɓe amen ɓen kadi. Miɗen torii kadi sagataaɓe ɓen kadi ekkitagol kadi métier on no moƴƴi kadi, ha. Ii, métier bonaa. A waɗay métier ɗiɗi si ɗa faalaa. Ekkitoɗaa haa waawaa wallinaa ɗum ɗon, jokkaa kadi golle goo. Ñannde goo aroyay tawa hara golle mun no fewndii, hara wawɓe alaa. Si tawii non an hiɗa wawnoo mari, goɗɗo no waawa ma ƴettude ɗo, inna ƴetti ma fii burodugol, soda machine jonna ma, golliraa on machine ɗon. Joddi ndi wona entre mooɗon hakkunde hannde kadi. Kono ɗo nii nii ka Marla ka men ɗo, yaa soodu ɗo machine broderie, wona menen maîtresse ɓe, men ina men ɗaɓɓu ɗo sagata gollo fii broderie, men heɓataa on alaa. Ɗum no haray minen torii kadi sagataaɓe ɓen haray. Paykoy tokosoy koy naade ka atelierji broderie on, ɓe ekkitoo, ɓe waawa. Hara hay si ɓe heɓataa feere gollangol hoore maɓɓe ni ɗaɓɓa masinji ɗin, hara si goɗɗo kan no faalaa golloowo, a ƴetta e owti e gollana ma. Nantina innde mon nde? Ko maîtresse Ciwto, Marela. Honto? Marela, mi woni cité. Ah, on jaaraama.